Ben, ka siko lu. Apo, Pak? Eh, kuek obuak ambo agak gunjiang rambuik urang Solok tu, ah. Yo, Pak. Nah, ongkos, Pak. Nah, kuah. Nah, ko pitih 20.000 mah yo. Baliak 5.000 mo. Oke, rambuik ko 15.000 nyo. Alah, langang bana pagi ko mah. Kurang. Mangopi alun lah kurang. Rokok alun mulai. Ayo, payah bana iduik kini. Nampak Nenek Ampang giginyo tingga duo. Ha, aku paja ketek yo. Pasti ngejar ambo. Lai ka minum kopi pagi jo. Pak, guntiang lah buek cik, Pak. Ang ngejar rambuik ang. Yo. Ayo, masuaklah. Dek karano ari pagi ko, agiah 20.000 lah. Kecek apak awak, 15.000, Pak. Cadiak, eh. Jauah. Ari pagi baru, ndak ado pambalian pitih ang dek Pak deh. Ah, japuik ajo kamari beko deh. Tak bisa, Pak. Wak baliak lai. Atu apo dek, Dang? Pado pitih awak tingga, tambah 5.000 lai, Pak. Ayolah, duduaklah siko, ah. Ah, ma kadang ikan paja ko, Kang. Ado mano tambah? Lah, pulang lai. Eh, baa mode iko potong rambuik ko? Yo kurang aja bana tukang guntiang Solok ko mah. Dak rancak palo nawa dah, bato colak-colak deh, ha. Baa deh. Eh, jan nak berang lah, lah, ya. Ah, udah tu bana nak bautak. Tukang. Ngapo anak mangguntiang abuak nak do turuan ka sinan? Eh, urang tukang guntiang Solok tu. Pokok nak ado udah nak bautak dah. Manga anak udah berang? Urang Solok tu nak bautak. Ah, ya, bia den urusan di mano guntiang abuak tadi nak. Tukang Solok tu, maaf. Kurang aja nyo kiro mah. Tanang lah, jan diturut lah den kamari lai. Eh, mano tukang guntiang urang Solok tu, ah? Ah, iyo nak salasai potongan jaweknyo di mano, yo, kah? Ah, ko iyo kurang aja, nak ka sakolah, mungkin nampak, yo, kah? Nyo sadang minum kopi ni, sabaliak tu, ah. Oi, di baliaknyo. Ah, iyo nak bautang, anu, mah. Mano tukang guntiang tu? Mangapangan kapalo anak den kok bisa colak gitu, Diang? Hah? Indak basikola kiro yo? Nak pitih sajo kiro yo? Ndak basikola, no disabuik pagi-pagi yo. Tu colak kapalo anak den yo. Amang ah berang-berang ni pagi, duduaklah pagi ko, duduaklah sikola ko, bareng ado urang ka dimakan tu, kaya. Ndak berang-berang jo pagi tu. Ndak berang, ndak berang, apo nak ka berang takah itu, indak batangguang jawek namo takah itu dah tu. Eh, alah yo. Apo nak ka dikunyah-kunyah? Kapalo ang tu den kunyah lai jaleh dah. Jaleh den kunyah kapalo ang. Jan berang-berang. Jan berang-berang, jan berang-berang. Ah, duduaklah sikola kopi. Apo nak kopi, kopi? Den minum darang lai jaleh dah. Atu nak mangang lai. Duduaklah lu. Anak tu lah ado rokok nggak setang lah. Rokok, rokok dak ado dah. Pagi hari. Atu baca lah. Kadel tabuka duduak. Sudah barapo kini mah? Ndak marah. Aja dibujuak-bujuak jai kopi jo goreng ciek jo lah. Ah, kuah habis itulah, kuah saluang ado. Ini kan tukang nendang ado. Pandai basaluang tu. Lai. Ayolah. Ah, duduak lalu. Ah, kama kelok ai nak katuju. Ah, Banda Sepuluah. Ah, jadi den agiah Banda Sepuluah. Malang lai, tangah malam, pukua 12, barantuang ombak nan di puruik, nan di pasia Banda Sapuluah. Den pandang dunia sangaik lahia, tagak di badan lah tapauik, tapaso iman den patah. Wah, mang, basalingkuah dek tukang saluang tu, ah. Kurang aja, mang, tu, mang. Kami lah balai batu sangka, rami dek anak mudo-mudo. Kok lai namuah kanduang dak baa, nan di denai lah sungguah pulo mak oi. Oi, onde. Woi, asik, ka siko badendang, awak suruah mah cara urang. Awak badendang-dendang tu. Basalingkuah kau di siko. Kurang aja, kau mah. Wang itu, wang tukang saluang. Tukang saluang, tukang saluang, dak utang, yo. Kau nyaleh bini urang. Eh, udah jan berang-berang aja. Ba, dah berang, den. Den suruah udah tadi, udah ndak namuah doh. Ha, den suruah udah tadi, udah ndak namuah doh. Awak ditinggaan surang. Ah, caro kuat. Amang ko. Itu ba caro udah lai. Den careng ko, talak, talak tigo careng ko. Jan, dak itu bana, dak apo salah den udah ko. Ko basalingkuah. Yo, basalingkuah macam mano lah? Ko mandeko. Iyolah, balai. Kurang aja. Yo, kok kurang aja, balai dah. Urang salo, samo kaduonyo. Iyolah, den sayang ka inyo baru dah lai. Ayo, sayang lah. Jadi, dah, pai lah, pai lah, dah lai. Pai lai, pai, pai lai. Aneh.